Kabung ni takuk tai bukuk chong. Kaisa thayo. Yang jompu jela bolok baike khobjak bidi bazar kamiwo tuidai. Tuidai kamiwo chini khoroksa bukuk melody kapeng. Bo thuda thikya thada thangka tabo khuspata koroi. Bairo da kubun chalabai kharai thangka abo tabuk saimeya. Ge tabuk borongni nukhungon chung phailajak. Bini ama babu songbai chung koglam chalanyani bagai tawni bagai bo nokni nokhori thangka. Ani besajak melodi kaipeng. Tata taika tata tangko ani mokolbai nuktok. Tobok joraba nikha sai tongom. Angba adi cerai kusu amjago. Ni tangsak waisalem malainan musuman. Melody kapeng nokni je nokhori thangmani thuda thikya thada thangka. Kubun hasteo da thangai kubun chalarogoi khari thangka. Ketabuk nukhungo bini buma bufasong wana lajak wana cinta. Chawi totra thangya thuimuk tri thangya busa obahake kemai tongmani bagai. Ketabuk brok ni nukhungo sakrai koroi nongkhrai koroi. Busa khoroksano amsuk tori log ruwoi. Rangpuche khibiwoi kolok kotor khlaiye degree college kus paibeke bebungno. College ni kus paikya. Ketabuk bo jaga kemai tongkha. Khuspata koroi. Amni tinyo tini sing ground di put sing ma phaleke borong ni nukhungono sing kok tomani bising tui joto lukorokno hastini lukorokno phunuknani bagai awaimung phunuknani bagai chini bukhuk melody kapeng no bobo hake naitugui manai bobo hake nukhungo tubui manphinai sotonoi abni tino buma buha song chunu kesarma bagai sing tini borong ni nukhungo ma phalekya engke do sagari no sajak ni bungta hangkamo Melodi kaipeng. melody kapeng bo busuk jora parikha BA complete. BA complete engkha Complete angka. kajak borjakta Kaijaka. kajak Kelas prothomni mi sagari tambo haimani boto cerai simsana. i pulan simsare Amon poro class 12 pass khai aro chinde barma chala bai hamjaglai khushi bairo kai rakha khushi basi menta on photo parikha i mon poro aro no 12 pass khlai bo 12 pass khai chinde barma bai hamjaglai babai kai rakha khushi basi bai nata abo kai aro 3 বছর aro no borok pore rakha chamai song bono sajungno poriton pore tonka BA complete khlai rakha sika porir mani pore pore man pore BA bo complete thai kha tai basai ba thai thangka bisa thangka ni cham risata emne kai suka noro hi kai sokha lukono phunugo hi lukoro phunugoi kai mani porewo mane thui thangka ta hi thai thangka am kono bemar ngi je thui bese bemar nota hi bemar ongai thai kha bisi bese ka kha kajung mani kaijak man to age tomborok tong man to 2-3 বছর khata kai man khai 1 বছর anta kai man poron a bisa ayeno thai khabo sakin cerai ang yakho borok ne serai nyekho ang yakho ka bani pore amane porong khaibo aro thaiman poro taro tongai mai abo e cerai bakarai ba ai khai 1 mas tongai aro boro tongai aro bin buma dhendeta bin amo bakrajak bakrajak songbai bakrajak songbai mas kaisa tongai bapu ang toro aino tong magalak na aro phaisinai hanai jangna phaika gari talangai norok nogo tui pingi ta bese nogo ubine mal rokbo tubai kharo aro tubai babu ang to nogo tonglak ai khai master phan khlaisinai o don bosco school jopui ganawo jompi aro 2 mas khlai kabo master aro pusok janai part time ta so shopping mall tangnai Agartala wa o a jaga wo Don Bosco wo master part time khaimani pusuk ja gengai Agartala wa shopping mall tangnai nai aro 2 বছর tongai ka shopping mall 2 বছর tongai 2 বছর tongai ka okay on pore apun porong khai 2 বছর tongai beton kom babuan dolrok bai ayang thangsinai Bengaluru beton busuman a jaga aro bosari ani man se sengya ang nong rang da chalo rang bor hoya sang san jatta bini bai bo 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 phayong Agartala kha bisi bese tonkia 2 বছর 2 বছর 2 বছর tongai 2 বছর tongmani pore khatam biang thangka Bengaluru thangai ka Bengaluru kha sabai thangka Bengaluru
dol tong hani sawa bo Sana purnono sada sa. i sawa no Tamni sa. babu ang thangsinai Bangalore ani dol rok tongo Buri bija thang salaba. ai berai Buri. i Bo buri bai thang. aro tong na borong ni dol Sungai da bo kami ni bo buri. asagla sengi ang Tang singya na. de porma berai rok thanta bo an dol rok hanta bo ani dol rok hani sawa ai kai ang to mana khalia bo thangnan bana thangai ka bo aro thang Bangalore thana. Bangalore thangka Bangalore thangai aro bisa tongoi ta ek bosor tongoi bo phone rokha no o babu ani totra sahna totra ekdom mai mui chama te sanang mai ani sata ai ang tonglia ano phan rang ro di 10,000 sak phainan ne paro Tripura phainan ta phaisina ang aro Bangalore tonglia nei ai kai nog ni 10,000 ang dai ro ka bono Bo ba ke rang rohor mangka. Ni rang borotong. Ba ke man kan. kaisa ni jago 1,000 kaisa 2,000 na kata solo Hanya oro su na kata. asur ganang rok na kha Yang thumui roh kata. i 10,000 roh kata. 10,000 ka 10,000 rohori botam mangka. 10,000 मन पता नहीं दिन kai हे बाबू आणि तोतरा आमका आ 10,000 हमन 10,000 roh kan kan totra. ए तै फाइले हनै साव Tai phali hani sakata. ए तै फाइलिया Ranggut. आ रांग न रंग न बेखलाइ सिनाइ न आइखाइ ताम फाइलियो नंबा आरो फान थैनाइ बले तोतरा सक सामान बना फाइदेन का ए बाबू तै फाइले आमका हन्ता बो yang दौड़ो बतong हन सिका तै फाइगला खनै साव आइखाइ आदि नि सिमी फोन बसालिया Phun ma kok ma salalia. Salalia. Bo last time saka adinota. Tam ni saka. Abu amo o phone nang bay ang kok samani ani phone ong ja ani phone norto o dolrog ni bo phone bay sa na bo. Bin phun singya. Min phone ani phone kai norto na. Enggak do boto do kok salia mane next time hai ke ba mane mas 2-3 mas ni pore phone kok sakhur male buha ba. Saholia. Tani janai na call khalai khapika tai ti salia. Tai ti salia. Tai ti salia. Nor ko khai tong khata. Tangai khai tong. Ti salia to. Bin bay rog khalai yo. Ai kai chine kai peng rog bin bay tong le e brong khai Puspata kri. Puspata krai ka. Enggak mo kok mas saya balok mani busuk kakak, busuk bosor kakak. 3 বছর কাকা 3 bosor kai changka. 3 বছর কাকা Mas saya mama. 4 বছর তার ফার্স্ট 1 বছর আফুরসমি সাবো Enggak tak norong ni bukhawo naike ni nu saju melody kapeng thra thike tha thangkana. অমনো আংখাই বাবেও থাইলে থাইগেলাক Thigilak na. থাইগেলাক নাই Thang nong na nya. Nan wan suk mani. নাই ওয়ানসক মানে Enggak tabuk. Ni nu saju o video no nugui tong khangke o mangplik no nugui tong khangke babu hunui kap haye phun da khainyon wa wan suk nang. ওয়ানসক আং Number to tong ni ko norok ni binoro. নাম্বার টংটান Tong ta na binoro ko. Binaro tong. Kol se khalia ta na. কাইলিয়া Ganang tang nu saju no tu na da musuk no ko. মুসুং লাগলাক দিব yang তেরা একদম কসুয়ানে Ta hamung bo hamyang bo busaba no ko সাবা yang mana নাই থক মুদা সাজে Na khang no puji tong na. আও Da tam kok kesa na nyong bono nu saju na nang tabu. tam ka sana ang boto an basajak bana melo faidi ang to bura rakhna baisa no baisa kok saman sa khaga chang anai amotai ani bakhata oglas thai sare phan ba hamja go kha tong thogo tai kap sanang khan phano amotai ta tai buma bakarai Bunga kiri kian. karai ka Busuk baloka. bo thai mane o buma bo kelas tu de pore wa Khasi ka. khasika Kasi drop. kasih drop sika Enggak tabuk hasini lukorok no. Nugui tong nai rok no ni nu saju no nugui tong nai rok no. Bono romui hai ka nugui sahodi hnai janang kok no musung tam bo hai lukorok no. Nu saju no nung nai rok mata. mono tam sana ang request khaita nunuk khaito Nu khang ka. sahod de nai ta Thinya no go phono nailang sin bu sajung ni mukha. Na. ai no yang basa ko soba Akhabuni takuk tai bukuk chong hastini joto lukrok no norok nugui tong khang ka ba chini bukuk melody kaping no nugui tong khang ka ba fatar haseo bo to thangjakni khanawo yang tirprao krikya ni khanawo go bufa besara jaja tabuk buma bo mani bini logi bo krikya tauk melody ni
bini bumabo korikha angka tau bufasimi saisung nukhungo ajimung kunu mane asrang puisa phanyani lama kirei hingke nukhungo kunu moteka ajilaye om sugrung no kotorogo tlangai kusuk khlaiye merodi kaping no pori remani rung no kotoro srung remani ke tabuk obo hai asumsa nukhungo busa khoroksa bwrui kemawi thangjaka abo haini bagui bukha tabuk bini bukha markhno hor sumchajak chawi totra thangya thuimuktrui thangya busa khoroksa abo ke kemai tongmani bagui joto hastini lukorok norok nugui tongkhangkeba chini bukuk merodi kaping no norok kokduktui norok krung hodi tai borokni nukhungo sahodi obongkha jompui bolok bai khe khopjak yang ganao tongo hati kaisa bidi bazar obongkha tuidai kaping para na tuidai kaping para ge chini kemana hingke to merodi kaping ge bufasongni request obono norok no kok kwchar mani hingke borokni nok nukhung to norok hingko yang berak ono chung phunugui tongkha nok nukhung ke borokni obo hai ge jara nugui tongnai rok fatar hasteo jara tongnai sini tipara sarok sini bukuk merodi kaping no norok nugui tongkha hingke please norok sahodi nukhungo belai kheno amang chimang chalai tonglai khe amai khe kemai thangmani bagui nasajaki mane chwlarok da nawi songsaro khai tongkha na abo paithak kisa kok sai khnaragani amo sanan thangkai to a bari bonde chala bonde nokong khaya sara tongmaya na thang bo ai phan baisale fighting phaithang o phone pai sathang sangai fighting ta o babu ang amate mate basaina ka babon kaisaban sathang ta ang kuno amoya apoti khlaya ta mono tana dikhnya ang na thang bo bisi bosong kha tongoi mani running thangmani bai 4 bosor 4 bosor bisi beri kamani yagulo bufa tabuk thnya nogo phono busani mukhang naileng siwanu tui khopchangui bo mai khopchangui bo tugui phono chara jaglang sinu tobo ang busani mukhang nugui busani tui haika ba mai khopchaphon chawi thailang sinu nei busajung merodi no kwchari tongkha kabui जों तिनि कक्तमा थुमनाय रक बंनि ताबु बरंनि नगो फाइमानि बुफा जों नुखांगोन से काप सका बेलेखिं वाना मा सिंसा मकलि मुक्ति फायो अबो हाय रक बुसा खरकसे कमावि तंखांके के जारा नुंगनाय रक आं पाइथागो अपनो कक कसर मुं तंगनाय जारा नुंगनाय रक मेरोदि कापिं न नरक नुगि तंखांके नरक जों कक दुक नम्बर रिरवानो बरकनि अ कक दुक नम्बर ति नरक करंग हदि करंगै नरक साहदि नुखा नै हिंके न अबा हिके नगो सपने मेरोदि कापिं ke bufani kesar mungo bono tongnai ke joto hasini lukorok nai tongnai rok kesar mungo norno kok kesar kha nai tongnai rok no paithago joto no hambai khulumka kolomka